Ma Depe Qerequşan dest pê kerdo ha. Xalo îmza erzeno. Çimanê ser. Ma bi xêr, şarê ma, miletê ma. Depe. Welatê ma Depe ra ma bi xêr. Roja yewin Depe de dest pê kerd. Îmza ma, standê ma dest pê kerdo. Merhaba saygıdeğer halkımız, kıymetli vatandaşlar. Karakoçan'da ilk gün standımız böyle, hazırlıkları tamam. Vatandaşlar imza atmaya başladı bile. Buyur bira. İmza atalım. Bütün halkımızı, bütün Karakoçan'ı, bütün etnik grupları, ötekileri, herkesi, demokrasi yanlısı herkesi, bu ülkenin demokrasi için, halklarımızın geleceği için herkesi imza vermeye davet ediyoruz. Kelim, imza ke gerekene mi copî? Ey, ma dest pê kerd kelim. Ma dest pê kerd, tamam. Eyvallah.